Munka muy tikle maka kurui ani or to tripod bu kaisa kurui buini or le tripod rok tam mic rok hai lam sugo norongna ani YouTube channel o bahai tong khakhayo kaham no tong na hino hingkang tini khai norongno an nog ni kam rok khaimani norongno phunongnai noroknai tongdi tai kaisa mani phunongnai last yo norongno kaisa kok sana tongo norok ani video no jaya kari naidi naikhang kai saimano no gai tho nai shuru khai kana video Faran bai katabuk khai mami songnai akeran engkai pias engkai sutui som mosor berma engkai tei dok sebe akeran chicken bo tongo o dok sebe no kai mosor kolom mosor berma kolom khai songui jana nango dok sebe naidi busului bisini busului kiri sonota mobile rom nai borok kwrui hingke mui rok box ingkumani phunukmanliya tawke kholopka mui munna naikha mui Takai tong lai ami tatu ami wala ka khitong karam di bu ami no bu ai maina ami no bu ore mama khitong rom ya tolai bu hoka ar botha Hegelnya tak lagi. Ayo kita. Cái tao có cái mày rọc sau cầm rọc bay về nó có phải shop phải cái chung tao có anh cũng shop thuộc cả nó có phải shop phải cái nước thuộc cả hiện cái mục tiêu phải chắc chắn đầu tiên phải sao phun đi hiện cái tay tao nó này cầm rọc kia nó có cầm rọc khai nhai kia hiện cái nó cái shop có sản phẩm sung có ăn nó đi mui rok somani kaham phunukmaniya norok ro nukliya nukliya ni bagi norok anu nakadi tamke ani yago tripod bo kurui ani or to tripod bo kaisa kurui buini or le tripod rok tam mic rok tam mani tongo vlog khaipana gani le
kusta kurui painale musungo angmo jotto paina musungo rang kuri ni bagi paimea norok bo saimano rang kuri khai kun phano kuri tabuk to abon bagai adang madang khai ma phunugo adang madang khai ma khaita jaga jaga phunung video khainar maya abon bagai ai norok kisa ano support khaidi norok support khaike jang buskango agongnai norok no request khaijago norok no norok ano support khaike se ambo buskango agongnai norok no asungno koyo norok please norok no asungno koijago ang ani channel no subscribe khai gongke norok kisa subscribe khai rojadi hingke tai bell icon no gonti hai tongnai obono tamui rijadi all khai rodi all khai rikangke norok ani video daily phaike nungmai dotino